안녕하십니까? Selamat malam, selamat pagi Bapak Ibu semua. 예, 아주 평화롭고 은혜로운 저녁입니다. Ya, sekali lagi hari yang sangat indah untuk kita semua. 우리 페르디 은혜로운 찬양 대단히 감사합니다. Ya, saya sangat diberkati melalui Pak Ferdi yang selalu memimpin puji-pujian yang luar biasa. 오늘 여섯 번째 다니엘서를 공부하는 시간입니다. Malam hari ini adalah malam yang ke-6 kita belajar kitab Daniel. 예, 제목은 금신상에게 절하라입니다. Dan tema malam hari ini adalah kamu harus menyembah patung emas. 다니엘서 3장 1절에서 15절까지 말씀을 먼저 읽어 주시면 Saya 감사하겠습니다. persilakan Bapak, siapa tadi? Andris ya, membacanya untuk kita semua. Silakan Pak. Ya. Daniel 3 ayat 1 sampai 3. Raja Nebukadnezar membuat sebuah patung emas yang tingginya 60 hasta dan lebarnya 6 hasta yang didirikannya di dataran Dura di wilayah Babel. Lalu Raja Nebukadnezar menyuruh orang mengumpulkan para wakil raja, para penguasa, para bupati, para penasihat negara, para bendahara, para hakim, para ahli hukum, dan semua kepala daerah untuk menghadiri pentabisan patung yang telah didirikannya itu. Lalu berkumpullah para wakil raja, para penguasa, para bupati, para penasihat negara, para bendahara, para hakim, para ahli hukum, dan semua kepala daerah untuk menghadiri pentabisan patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Dan berserulah seorang bentara dengan suara nyaring, beginilah dititahkan kepadamu, hai orang-orang dari segala bangsa, suku bangsa, dan bahasa, demi kamu mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, serdam, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, maka haruslah kamu sujud menyembah patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Siapa yang tidak sujud menyembah akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. Sebab itu demi segala bangsa mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, maka sujudlah orang-orang dari segala bangsa, suku bangsa, dan bahasa, dan menyembah patung emas yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Pada waktu itu juga tampillah beberapa orang pasti menuduh orang Yahudi. Berkatalah mereka kepada Raja Nebukadnezar, Raja, kekallah hidup Tuanku. Tuanku Raja telah mengeluarkan kita, bahwa setiap orang yang mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, serdam, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, harus sujud menyembah patung emas itu. Dan bahwa siapa yang tidak sujud menyembah akan dicampakkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. Ada beberapa orang Yahudi yang kepada mereka telah Tuanku berikan pemerintahan atas wilayah Babel, yakni Sadrak, Mesak, dan Abednego. Orang-orang ini tidak mengindahkan titah Tuanku, ya Raja. Mereka tidak memuja dewa Tuanku dan tidak menyembah patung emas yang telah Tuanku dirikan. Sesudah itu Nebukadnezar memerintahkan dalam marahnya dan geramnya untuk membawa Sadrak, Mesak, dan Abednego menghadap. Setelah orang-orang itu dibawa menghadap raja, berkatalah Nebukadnezar kepada mereka, apakah benar, hai Sadrak, Mesak, dan Abednego, bahwa kamu tidak memuja dewaku dan tidak menyembah patung emas yang didirikan itu? Sekarang, jika kamu bersedia, demi kamu mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, serdam, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, sujudlah menyembah patung yang kubuat itu. Tetapi jika kamu tidak menyembah, kamu akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. Dan dewa manakah yang dapat melepaskan kamu dari dalam tanganku? Amin. 아멘. 예, 읽어주시느라고 수고하셨습니다. Ya, terima kasih untuk Bapak Andris yang sudah membacakan firman Tuhan untuk kita semua. 느부갓네살 왕이 만든 신상에 대해서 한번 그림을 먼저 보겠습니다. Ya, ini adalah gambar dari patung yang dibuat oleh Raja Nebukadnezar. 예, 이게 바로 느부갓네살 왕이 만든 금으로 만든 신상입니다.
Ya, ini adalah patung emas yang dibangun oleh Raja Nebukadnezar. 느부갓네살 왕이 만든 금 신상을 좀 자세하게 살펴보겠습니다. Akan melihat secara detail tentang patung emas ini. 이 신상의 높이가 69핏 30m의 높이입니다. Di dalam ayat 1 dijelaskan bahwa tinggi patung ini adalah 60 hasta, sekitar 30 meter. 빌딩을 생각한다면 10층에서 11층 정도의 높이의 아주 높은 그런 구조물입니다. Kalau kita kontraskan dengan sebuah gedung, maka itu kira-kira bangunan tingginya sekitar 10 sampai 12 lantai. 이 신상의 넓이는 6규빗 3m의 폭이었습니다. Sedangkan lebarnya itu adalah 6 hasta. 이 신상을 만드는데 들어간 금의 양이 약 22톤 정도 됩니다. Ya, dan patung ini menghabiskan bahan yaitu emas tua sekitar 22 ton emas. 이것을 지금 화폐 가치로 환산한다면은 인도네시아 루피로 19조 4천억 정도 될 겁니다. Ya, kalau kita kurskan ke mata uang won, mungkin harganya sekitar 1,8 triliun. 이 신상을 만든 장소는 바벨론 지방의 두라 평지였습니다. Dan dikatakan bahwa patung ini dibangun di dataran Dura di wilayah Babel. 이 금신상을 세우기 위해서 필요한 필수 요소들이 있습니다. Jadi ada faktor-faktor penting untuk membangun sebuah patung emas seperti ini. 먼저 왕의 절대적인 권위가 있어야 합니다. Yang pertama adalah otoritas atau wewenang mutlak seorang raja. 그런 리더십이 없이는 이런 엄청난 구조물을 만들 수가 없습니다. Jadi tanpa ada kepemimpinan yang baik, maka tidak mungkin bisa membangun patung yang sebesar ini. 그리고 이 신상을 만들기 위해서는 많은 돈이 투입이 되어야 합니다. Dan untuk membangun patung yang besar seperti ini diperlukan kekayaan yang sangat besar. 그리고 이런 구조물을 만들기 위해서는 고도의 제작 기술을 가지고 있어야만 합니다. Juga dibutuhkan teknologi manufaktur dan konstruksi yang canggih. 느부갓네살이 이런 큰 금신상을 만들었다는 것은 바로 이런 그 요소들을 다 갖추었다는 말입니다. Jadi kalau Raja Nebukadnezar bisa membuat patung seperti ini, artinya dia memiliki 3 faktor yang sudah kita lihat bersama. 이렇게 큰 상을 만들어 놓고 숭배하는 그런 나라가 대한민국 아주 가까운 곳에 있습니다. Jadi ada juga negara yang sangat dekat dengan Korea Selatan, di mana mereka membuat patung-patung yang besar untuk dipuja. 바로 북한에 있는 그 김일성 일가 숭배 저 동상들입니다. Ini adalah patung dari Presiden pertama Korea Utara, yaitu Kim Il Sung, dan juga anaknya. Ini adalah bagaimana mereka memuja patung-patung ini. 북한은 김일성 일가를 신처럼 떠받드는 그런 그 체제를 가지고 있습니다. Jadi Korea Utara adalah sebuah negara yang memiliki sistem di mana semua rakyatnya harus memuja kepada keluarga dari Presiden pertama Korea Utara, Kim Il Sung. 저런 동상이 나라 곳곳에 위치해 있습니다. Dan patung-patung seperti ini ada di beberapa tempat di seluruh Korea Utara. 북한의 지도자의 생일이나 또 어떤 특별한 기념일이 되면은 다 저 동상에 가서 절을 해야 합니다. Semua rakyat Korea Utara pada hari-hari khusus seperti ulang tahun Kim Il Sung dan anaknya, mereka harus pergi ke depan patung-patung seperti ini dan memuja mereka. 우리 한국의 기독교인들은 매우 가슴이 아픕니다. Dan bagi orang Kristen Korea Selatan, ini adalah hal yang sangat menyedihkan. 가장 가까운 북쪽에 살고 있는 저 북한 사람들이 저렇게 김일성 일가를 신처럼 섬기고 있다는 것에 대해서 얼마나 가슴이 아픈지 모릅니다. Ya, kami sebagai orang Kristen di Korea Selatan sangat bersedih
melihat orang-orang Korea Utara yang harus memuja keluarga dari Presiden Kim Il-sung. 예수 그리스도의 복음이 들어가서 저런 동상들이 사라지고 하나님을 섬기는 그런 나라가 될 수 있도록 기도해 주시기 바랍니다. Bapak Ibu semua tolong berdoa untuk Korea Utara supaya patung-patung seperti ini dapat dihancurkan dan Korea Utara bisa menyembah Allah yang benar. 느부갓네살 왕은 그 금신상을 만들어 놓고 아주 장엄한 낙성식을 거행합니다. Ya, setelah mereka membuat patung emas ini, mereka melakukan upacara pentabisan patung yang sangat megah. 그 내용이 2절과 3절에 자세하게 기록되어 있습니다. Itu dicatat dalam ayat 2 dan 3. 낙성식에 초대받은 사람들은 모든 계급의 관리들이 다 초대를 받습니다. Dan orang-orang yang diundang ke upacara pentabisan ini adalah para pejabat dari semua jajaran. 바빌론 제국 치하에 있는 모든 나라들의 총독과 수령과 행정관과 모사와 재무관, 재판관, 법률사, 각 지방 모든 관원들이 다 동원이 되어서 저 신상 낙성식에 참석을 합니다. Ya, jadi yang hadir dalam acara pentabisan ini adalah para wakil raja, penguasa, bupati, penasihat negara, bendahara, hakim, para ahli hukum, kepala daerah dan sebagainya. 그 외에도 많은 참석자들이 있었습니다. Selain itu, ada juga para partisipan yang lain. 백성들과 나라들과 각 언어로 말하는 자들이 이 낙성식에 참석하였다고 성경은 기록하고 있습니다. Mereka adalah orang-orang yang datang dari segala bangsa, suku bangsa, dan bahasa. 그리고 이 낙성식에는 각종 악기가 동원이 되었습니다. Dan pada acara ini dikatakan bahwa digerakkan atau dipakai bermacam-macam alat musik. 나팔과 피리 이거는 관악기입니다. 수금과 삼연금과 앙금 이것은 현악기죠. 생황, 타악기 그리고 모든 악기들이 이 낙성식에 동원이 되었습니다. Jadi ada sangkakala dan seruling, ini alat musik tiup, kecapi, rebab, gambus, serdam, alat musik petik, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, termasuk alat musik yang ditekan. 느부갓네살 왕이 많은 돈을 들여서 이 금신상을 세운 이유가 있습니다. Jadi ada alasan kenapa Raja Nebukadnezar menghabiskan begitu banyak uang untuk membangun patung emas ini. 바벨론 제국의 영원함을 선포하기 위함이었습니다. Pertama adalah untuk mendeklarasikan kekekalan dari Kaisar Babel, Kekaisaran Babel. 느부갓네살 왕이 만든 이 금신상은 이미 다니엘서 2장에서 소개되어 있습니다. Sebenarnya patung emas yang didirikan oleh raja ini sudah kita bahas bersama-sama di dalam pasal 2. 약 16년 전에 다니엘이 침상에서 꿈속에서 본 그 신상의 모습이었습니다. Ini sama seperti patung yang dilihat oleh Daniel di dalam mimpi raja. 느부갓네살 왕의 꿈속에서 본 신상은 머리만 금으로 돼 있었습니다. Tetapi patung yang dilihat oleh Daniel dalam mimpi raja itu adalah patung yang hanya 신상을 조금 kepala 빼줄 수 saja 있어? yang 그림은? terbuat dari emas. 가슴은 은이었고 그리고 허리는 동이었습니다. 구리로 되어 있습니다. Jadi dadanya terbuat dari perak dan juga bagian perutnya terbuat dari tembaga. 종아리는 쇠로 되어 있습니다. Sedangkan pahanya terbuat dari besi, 발은 쇠와 진흙으로 되어 있습니다. sedangkan kakinya sebagian dari besi dan sebagian dari tanah. 머리만 금으로 된 것입니다. Hanya kepalanya saja yang terbuat dari emas. 머리는 바벨론 제국을 의미합니다. Kepala itu merujuk kepada Kekaisaran Babel. 은으로 된 가슴은 메데파사 제국을 말합니다. Sedangkan dada yang terbuat dari perak itu merujuk kepada Media Persia. 그리고 동으로 된 허리는 헬라 제국, 그리스 제국입니다. Sedangkan tembaga merujuk kepada kerajaan Yunani. 쇠로 된 다리는 로마 제국입니다. Sedangkan bagian paha yang terbuat dari besi merujuk kepada Kekaisaran Romawi. 쇠와 흙으로 된 다리는 가칭 신로마 제국입니다.
Sedangkan kakinya yang terbuat dari separuh besi dan separuh tanah itu merujuk kepada kerajaan New Romawi, Neo 느- Romawi. 느부갓네살이 다니엘서 2장에서 그가 꿈속에서 본 그 신상은 머리만 금으로 되어 있었습니다. Jadi patung yang dilihat oleh Daniel di dalam mimpi raja pada pasal 2 itu hanya bagian kepalanya saja yang terbuat dari emas. 그러나 느부갓네살이 금 신상을 만들 때는 머리부터 발까지 모두 다 금으로 된 것입니다. Tetapi patung yang dibuat oleh Raja Nebukadnezar itu semuanya dari kepala sampai kaki terbuat dari emas. 다니엘이 느부갓네살이 꿈에서 본 신상에 대한 설명을 할 때는 바벨론 제국은 잠시이고 또 그 다음에 메데바사 제국, 페르시아 제국 계속해서 세상의 제국들이 등장하는 것입니다. Ketika Daniel menjelaskan arti mimpinya, Daniel menjelaskan bahwa kerajaan-kerajaan ini dimulai dari Babel, baru setelah itu Media Persia, setelah itu Yunani, Roma, mereka akan datang dan setelah itu hilang, datang dan hilang seperti itu. 이미 다니엘을 통하여 왕이 꿈속에 본 신상에 대한 설명을 이미 느부갓네살은 다 들었습니다. Dan Raja Nebukadnezar telah mendengar semua arti dari mimpi di dalam pasal 2. 바벨론 제국이 유한하다는 것을 왕은 다니엘을 통하여 이미 다니엘서 2장에서 설명을 다 들었습니다. Di dalam pasal 2, Raja sudah mendengar tentang keterbatasan dari kekaisaran Babel melalui Daniel. 왕이 다스리는 바빌론 제국은 유한하다는 것이죠. Artinya bahwa kekaisarannya itu adalah kekaisaran yang tidak kekal, tetapi sementara saja. 왕은 시간이 지나가면서 바벨론의 유한함을 왕은 거부합니다. Dengan berjalannya waktu, raja tidak bisa menerima fakta bahwa kekaisaran Babel adalah kekaisaran yang akan jatuh atau sementara saja. 왕은 꿈속에서 본 신상과는 달리 순금으로 신상을 만들므로 인하여 바벨론의 영원함을 선포하고자 했던 것입니다. Jadi berbeda dengan penglihatan patung dalam mimpinya dalam pasal 2. Raja memproklamasikan kekekalan kekaisaran Babel dengan membuat patung emas. 이것이 바로 왕이 금으로 이 신상을 만든 이유입니다. Ini adalah alasan kenapa Raja Nebukadnezar membuat patung ini semuanya dari emas. 이 금신상은 신앙적인 문제가 연결이 되어 있습니다. Jadi patung emas ini memiliki masalah dengan memiliki hubungan dengan masalah iman. 이 느부갓네살 왕은 바벨론 신들의 이름으로 다른 신들을 섬기는 많은 나라들을 정복했습니다. Raja Nebukadnezar adalah seorang yang menaklukkan negara-negara lain yang menyembah dewa-dewa lain. 여호와 하나님을 섬기는 유다 나라도 이미 정복을 했습니다. Dia juga telah menaklukkan Yehuda, orang-orang yang menyembah Tuhan yang benar. 다니엘서 2장에서는 다니엘이 왕의 꿈속에서 본 신상에 대한 설명을 해줄 때에 일시적으로 여호와 하나님의 위대함을 고백하며 찬양한 적이 있었습니다. Di dalam pasal 2, melalui tafsiran mimpi oleh Daniel, sesaat Raja Nebukadnezar mengakui kebesaran Allah Israel. 시간이 지나가면서 왕의 생각이 바뀝니다. Tetapi dengan berlalunya waktu, hati Raja Nebukadnezar ini berubah. 바빌론 왕과 왕이 섬기는 바빌론 신들이 가장 위대함을 선포하고자 했다는 것입니다. Artinya dia mau memproklamasikan bahwa yang paling hebat adalah dewanya dan juga dewa yang disembah oleh orang-orang Babel. 자, 느부갓네살 왕이 왜 금신상을 세웠을까요? Begitu 잠깐만요. kenapa? 예, 오케이, 예, 진행하십시오. Kenapa raja membangun patung emas ini? 통치 수단으로 이 금신상을 왕은 만들었습니다. Raja membuat patung emas ini sebagai sarana pemerintahannya. 바빌론 제국 친하에
많은 나라와 민족들의 그 다양한 종교들이 다 있었습니다. Di dalam kekaisaran Babel itu ada berbagai agama dari bangsa dan suku bangsa yang berada di bawah kekuasaan Babel. 그 다양한 나라와 민족들이 이 금신상을 숭배함으로 인하여 종교적인 일치를 구하고자 했다는 것입니다. Jadi raja sebenarnya merencanakan persatuan agama dengan cara menyembah patung emas ini. 현대에 있어서 종교 다원화주의 또는 종교 일치 운동과 흡사합니다. Ya, kalau di zaman sekarang dapat kita katakan ini mirip dengan pluralisme agama modern atau gerakan persatuan agama. 낙성식에 모여든 수많은 사람들에게 왕은 명령을 합니다. Dan Allah memberikan perintah kepada semua orang yang hadir pada acara pentahbisan tersebut. 왕이 만든 그 금신상에게 엎드려 절을 하라는 것입니다. Raja memberikan perintah, haruslah kamu sujud menyembah patung emas. 이 금신상에게 엎드려 절하라고 명령을 했습니다. Ya, dia memberikan perintah seperti ini. Haruslah kamu sujud menyembah patung emas. 왕의 명령인데 만약에 이 왕의 명령을 어기는 자는 무조건 화형에 처하겠다고 선포합니다. Ini adalah perintah raja sendiri. Dan setiap orang yang menolak perintah raja pasti dihukum bakar. 누구든지 엎드려 절하지 아니하는 자는 즉시 맹렬히 타는 풀무불에 던져 넣으리라고 엄포를 했습니다. Raja memproklamasikan siapa yang tidak sujud menyembah akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. 자, 이렇게 금신상에게 엎드려 절하는 것은 그 바벨론 사람들에게는 별 문제가 되지 않았습니다. Sebenarnya menyembah patung emas ini itu tidak masalah bagi orang-orang non-Yahudi. 왜냐하면 그들은 여러 신들과 여러 우상들을 섬겼기 때문입니다. Karena mereka adalah orang-orang yang menyembah berbagai Allah dan berhala. 왕이 만든 금신상도 그 여러 신들 가운데 하나로 받아들였던 것이죠. Mereka juga menerima patung emas sebagai salah satu dari Allah-Allah mereka. 그리고 이방인들에게는 신앙 행위보다 사실은 생존이 더 중요하게 생각을 합니다. Dan bagi orang non-Yahudi, kelangsungan hidup jauh lebih penting daripada perbuatan atau iman mereka. 인도네시아 상황에서는 또 여러 종교들이 있습니다만은 우리 한국 같은 경우는 그림에서 보는 이런 여러 가지 다양한 종교들이 있습니다. Sama seperti di Indonesia ada berbagai macam agama. Di Korea juga gambar yang ada ini mewakili kepercayaan-kepercayaan yang ada di Korea Selatan. 여러 신들을 섬기는 사람들에게는 또 다른 왕이 만든 금신상에 절하는 것은 아무 문제가 없습니다. Jadi bagi orang-orang yang menyembah banyak dewa atau berhala, maka menyembah patung emas bukanlah masalah bagi mereka. 문제는 유대인들입니다. Yang masalah adalah orang-orang Yahudi. 유대인들은 유일신 한 하나님만 섬기는 사람들입니다. Orang-orang Yahudi menyembah Allah yang monoteisme. 유대인들에게는 이 금신상에게 엎드려 절하는 것은 아주 심각한 문제였던 것입니다. Dan bagi mereka adalah masalah besar ketika mereka harus sujud menyembah kepada patung emas ini. 특별히 다니엘의 세 친구들을 비롯해서 당시 바빌론의 포로로 붙잡혀 와 있던 유대인들에게 있어서는 아주 심각한 문제였던 것입니다. Jadi masalah ini adalah masalah serius bagi orang Yahudi diaspora, termasuk Daniel dan ketiga temannya. 우리가 지금 보고 있는 다니엘서 3장은 주전 586년경에 있었던 사건입니다. Cerita yang ada peristiwa yang terjadi dalam pasal 3 ini adalah peristiwa yang terjadi sekitar tahun 583 sebelum Masehi. 그 해에 유대인들에게는 매우 중요한 사건이 있었던 해입니다. Pada tahun itu juga ada satu peristiwa yang sangat penting bagi orang Yahudi. 바벨론으로부터 세 번째 공격을 받아 예루살렘 성이 함락이 되고 성전은 완전히 부서지고 유다 나라는 망하고 말았습니다. Tahun di mana Babel
untuk ketiga kalinya mengepung dan menyerang Yerusalem dan sekaligus menghancurkan bait Allah. 바벨론과의 전쟁에서 살아남은 유대인들은 포로로 바벨론으로 붙잡혀 왔습니다. Dan orang-orang yang masih hidup, orang-orang yang masih muda, mereka ditawan dan dibuang ke Babel. 이때 예루살렘 성전은 완전히 파괴된 상태입니다. Pada waktu itu, bait suci benar-benar dalam keadaan hancur. 유다 나라가 멸망하기 전에는 유대인들은 예루살렘 성전을 중심으로 하나님을 섬겼습니다. Sebelum mereka dibuang ke Babel, mereka adalah orang-orang yang hidup dengan berpusat pada bait suci di Yerusalem. 유다 나라가 멸망하면서 이제는 성전 중심이 아니라 말씀 중심으로 그들은 생활을 하게 됩니다. Tetapi setelah mereka dibuang ke Babel dan bait suci sudah hancur, hidup mereka kini berpusat pada firman Allah. 우상 숭배는 10계명 중에서 첫 번째, 두 번째 계명을 범하는 것입니다. Penyembahan berhala adalah pelanggaran terhadap perintah pertama dan kedua dari 10 perintah. 출애굽기 20장 3절 나 외에는 다른 신들을 내게 두지 말라 말씀합니다. Di dalam Keluaran pasal 20 ayat 3 tertulis, jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. 출애굽기 20장 4절 5절을 보면은 너희를 위하여 새긴 우상을 만들지 말고 그것들에게 절하지 말며 그것들을 섬기지 말라고 말씀합니다. Di dalam Keluaran pasal 20 ayat 4 sampai 5 tertulis, jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apapun. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya. 금신상에게 절하는 것은 바로 이런 하나님의 계명을 범하는 것입니다. Jadi bagi orang Israel, orang Yahudi, menyembah berhala atau patung emas sama seperti melanggar perintah-perintah ini. 금신상에게 절하는 이 문제는 유태인들에게는 배교냐 순교냐 둘 중에 하나를 택이할 것을 강요당했던 것입니다. Jadi bagi orang Yahudi disuruh untuk menyembah patung emas sama seperti dipaksa untuk memilih satu antara murtad atau mati martir. 그때에 아주 중요한 사건이 일어납니다. Pada waktu itu terjadilah satu peristiwa yang sangat penting. 8절에 있는 그때는 어떠한 때인가에 대해서 잠시 설명하겠습니다. Ya, kata pada waktu itu dalam ayat 8 akan saya jelaskan sebentar lagi. 70인역이요 하면은 그때는 느부갓네살 왕 18년이라고 소개하고 있습니다. Di dalam kitab Septuaginta, pada waktu itu menjelaskan tentang tahun ke-18 pemerintahan Raja Nebukadnezar. 이제 왕권이 어느 정도 안정이 된 그런 시기입니다. Di mana kekuasaan raja berada pada situasi yang stabil. 그리고 그 해는 유다 왕국이 바벨론에 의해서 멸망당한 해입니다. Juga di tahun di mana kerajaan Yehuda dihancurkan oleh Babel. 사드락과 메삭과 아벳느고는 1차 바벨론이 예루살렘 침공할 때에 포로로 붙잡혀온 사람들로 이제 그들의 나이는 30대 중반의 나이였습니다. Sadrak, Mesak, dan Abednego, mereka waktu itu berusia pada sekitar pertengahan 30-an karena mereka ditawan ke Babel saat Babel pertama kali menyerang Yerusalem. 이 세 사람은 바벨론 지방의 고위직에 오른 지 16년 정도 경과했으며 사회적으로도 자리 잡고 안정된 생활을 하고 있을 때였습니다. Jadi sekitar 16 tahun telah berlalu sejak ia naik atau mereka ini naik ke posisi penguasa atas seluruh wilayah Babel. Jadi secara sosial mereka memiliki posisi dalam pemerintahan dan juga hidup yang mapan. 왕이 금신상에게 엎드려 절하라고 명령했음에도 불구하고 이 세 사람은 엎드려 절하지 않았습니다. Jadi meskipun raja memerintahkan untuk menyembah atau sujud menyembah kepada patung emas, tetapi ketiga orang ini mereka tidak mau sujud menyembah. 모든 사람들이 저렇게 다 엎드려 절하고 있는데
가만히 서서 절도하지 하고 있는 이 세 사람은 한눈에 딱 보일 수밖에 없습니다. 드러날 수밖에 없습니다. Ya, karena semua orang sedang sujud menyembah kepada patung emas tersebut, tetapi hanya 3 orang saja yang tidak menyembah, sehingga sangat jelas kelihatan orang-orang ini. 금신상에게 절하지 않는 사람은 사드락과 메삭과 아벳느고 세 사람뿐이었습니다. Jadi yang tidak sujud menyembah kepada patung emas ini adalah Sadrak, Mesak, dan Abednego. 그 모습을 보고 갈대아 사람들이 이 세 사람을 왕에게 참소합니다. Melihat hal ini, orang-orang Kasdim mereka datang kepada raja untuk menuduh ketiga orang ini. 외적인 이유는 왕을 높이지 않고 바벨론 신들을 섬기지 않았다는 것입니다. Jadi alasan eksternalnya adalah mereka tidak mengindahkan titah raja dan tidak memuja para dewa raja. 그러나 내적인 이유는 조금 다릅니다. Sedangkan alasan internalnya agak sedikit berbeda. 갈대아 사람들의 이 세 사람에 대한 질투심 때문이었습니다. Mereka menuduh ketiga orang ini kepada raja karena kecemburuan mereka sebagai orang Kasdim. 이 세 사람은 유다 나라에서 포로로 붙잡혀 온 사람들입니다. Karena ketiga orang ini mereka adalah orang-orang buangan dari Yehuda. 그런데 이 세 사람이 바벨론 지방을 다스리는 높은 관원들이었던 것입니다. Tetapi raja mempercayakan kepada mereka kuasa atas daerah-daerah di Babel. 갈대아 사람들이 이 유대인들을 질투할 수밖에 없었던 것이죠. Ini adalah alasan kenapa orang-orang Kasdim iri hati atau cemburu dengan ketiga orang ini. 그래서 바로 왕에게 참소를 했던 것입니다. Itulah alasannya kenapa mereka menuduh ketiga orang ini kepada raja. 왕이 그 소식을 알고 분노합니다. Dan ketika mendengar berita ini, raja menjadi marah dan geram. 느부갓네살 왕의 즉각적인 반응은 노하고 분한 것이었습니다. Jadi reaksi langsung dari raja adalah marah dan geram. 왕이 노한 이유는 신하가 왕의 명령을 어겼기 때문입니다. Alasannya adalah karena mereka bertiga hanyalah bawahan, tetapi mereka melanggar perintah raja. 왕이 분한 이유는 왕이 세 사람에게 높은 관직에 앉혔음에도 불구하고 왕의 명령을 거부했기 때문이었습니다. Iya, alasan raja karena mereka menolak perintah raja, meskipun raja telah menempatkan mereka pada posisi yang tinggi. 왕은 이 세 사람에게 묻습니다. Dan raja bertanya kepada ketiga orang ini, 절하지 않았다는 것이 사실이냐? apakah benar kamu tidak menyembah patung emas yang kudirikan itu? 왕이 이 세 사람에게 직접 그 사실 여부를 확인했던 것이죠. Jadi raja memanggil ketiga teman Daniel ini untuk konfirmasi kebenaran. 왕은 이 세 사람을 즉시 풀무불 속에 던져넣지 않습니다. Ya, jadi raja tidak langsung mengeksekusi mereka, melempar mereka ke dalam perapian. 왜냐하면 이 세 사람은 왕의 총애를 받는 신하였기 때문이었습니다. Karena ketiga orang ini adalah pelayan kesayangan raja. 왕이 한 번 더 기회를 주고자 했던 것입니다. Artinya, maksudnya agar raja dapat memberikan satu kesempatan lagi kepada mereka. 그래서 왕은 이 세 사람에게 말합니다. Karena itu raja berkata lagi kepada mereka, 이제라도 절하라고 말을 합니다. sekarang jika kamu bersedia, 이제라도 엎드려 절하면 좋거니와 기회를 한 번 더 주겠다는 왕의 말이었습니다. sekarang jika kamu bersedia, ini adalah satu kesempatan yang masih diberikan oleh raja kepada mereka. 지금이라도 엎드려 절하면은 반역죄를 용서해 주겠다는 것입니다. Jika kamu menyembah, aku akan mengampuni kalian. 그래서 이제라도라는 이 단어는 타협할 수 있는 기회란 말이죠. Jadi sekarang jika kamu bersedia, maksudnya ini adalah satu kesempatan untuk bisa berkompromi. 세 사람에게는 배교의 유혹이었던 것입니다. Tetapi bagi ketiga teman Daniel ini merupakan sebuah godaan, juga godaan untuk murtad. 왕은 계속해서 이 세 사람에게 능히 내 손에서 건져낼 신이 누구이겠느냐라고 협박을 합니다. Dan raja terus mengancam mereka, dewa manakah yang dapat melepaskan kamu dari dalam tanganku? 18년 전에 다니엘서 2장에서는
여호와 하나님이 신들 중에 최고의 신이라고 고백했던 느부갓네살 왕이었습니다. Ini adalah perkataan Raja Nebukadnezar yang 18 tahun yang lalu pernah mengatakan bahwa Allah Israel adalah Allah atas segala Allah. 16년 후에는 교만하여서 자신이 바빌론 신들 가운데 최고의 신이라고 생각했던 것입니다. 16 tahun yang lalu dia menjadi sombong dan berpikir bahwa dia adalah dewa tertinggi di antara dewa-dewa negeri Babel. 이때는 유다 왕국을 왕이 정복했던 그런 때입니다. Itu menjelang kerajaan Yehuda ditaklukkan. 자신의 유태인의 하나님 여호와보다 더 크다고 그는 착각했던 것이죠. Jadi dia menganggap dirinya sebagai dewa yang lebih tinggi dari Tuhan, Allah orang Yahudi. 즉시 절하지 아니하면은 즉시 맹렬히 타는 풀무불에 던져넣겠다고 위협을 합니다. Dia mengancam mereka, tetapi jika kamu tidak menyembah, kamu akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. 더 이상 기회는 없다는 말입니다. Maksudnya, tidak ada kesempatan lagi bagi mereka. 왕으로서 최대의 관용을 베푸는 것이죠. Di sini raja menunjukkan kemurahan hati terbesar bagi ketiga teman Daniel. 이제 세 사람의 결정만 남아 있습니다. Yang tertinggal adalah kesempatan bagi ketiga orang ini untuk mengambil keputusan antara murtad atau mati martir. 금신상에게 절하고 그들이 계속해서 높은 관직에 앉아 있을 것인가, 아니면은 배교와 금신상에게 절하지 아니함으로 인하여 풀무불 속에 던져질 것인가 결정해야 되는 아주 중요한 시점에 왔던 것입니다. Jadi mereka tiba pada satu titik waktu yang sangat-sangat kritis. Apakah mereka harus tetap memutuskan untuk menyembah patung emas dan mereka tetap memiliki jabatan penting, atau mereka menolak sehingga mereka harus dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. 이와 유사한 사건을 하나 여러분들에게 소개하려고 합니다. Saya akan memperkenalkan satu peristiwa yang mirip dengan ini. 폴리갑의 순교 사화입니다. Ini adalah cerita sejarah kemartiran Uskup Polikarpus. 폴리갑은 사도 요한의 제자였고 서머나 교회의 감독이었습니다. Polikarpus adalah murid Rasul Yohanes, dia adalah uskup gereja Smyrna. 그는 제자들에게 나는 불에 타 죽을 것이다 라고 그런 말을 했다고 합니다. Kepada murid-muridnya ia berkata, aku akan mati terbakar hidup-hidup oleh api. 그의 말대로 그가 체포되어서 화형에 당하는 그런 상황이 마침내 다가왔습니다. Dan akhirnya dia ditangkap dan dia siap untuk dieksekusi, dia akan dibakar dengan api. 이때 화형을 집행하는 그 관리는 폴리갑에 대해서 잘 알고 있고 또 폴리갑을 아주 존경하는 그런 사람이었습니다. Sedangkan orang yang akan melakukan eksekusi ini adalah orang yang dikenal oleh Polikarpus, dan juga orang ini juga mengenal Polikarpus. 존경하는 폴리갑을 살리기 위해서 한 번 더 기회를 부여합니다. Orang ini menghormati Polikarpus sehingga dia memberikan satu kesempatan lagi untuk Polikarpus. 지금이라도 예수를 믿지 않겠다면은 당신을 살려주겠습니다라고 말을 합니다. Saya berikan satu kesempatan lagi. Jika Anda menyangkal iman Anda kepada Kristus, maka aku akan membebaskan Anda. 이때 폴리갑은 그 관리에게 뭐라고 말을 합니까? Di tempat penghukuman waktu itu, saudara tahu apa yang dikatakan Polikarpus kepada mereka? 나는 86년 동안 주님을 섬기면서 단 한 번도 주님이 나를 섭섭하게 한 적이 없었는데 내 어찌 나를 구원해 주신 내 왕을 욕할 수가 있겠소? Selama 86 tahun aku telah mengabdi kepada Kristus dan ia tidak pernah menyakitiku. Bagaimanakah aku dapat mencaci raja yang telah menyelamatkanku? 지금이라도 예수를 부인하면 살려주겠다고 말을 했음에도 불구하고 폴리갑은 거부를 합니다. Meskipun dia diberikan kesempatan untuk menyangkal Yesus Kristus, tetapi dia menolaknya. 주후 155년 2월 23일 토요일에 폴리갑은 화형으로 순교합니다.
Uskup Polikarpus akhirnya mati martir dengan cara dibakar pada hari Sabtu 23 Februari tahun 1155 Masehi. 다니엘서 3장에 있는 금신상에게 절하라는 이 명령은 다니엘서의 원래 청중과 원래 독자에게 주는 그 메시지를 우리가 한번 생각해 볼 필요가 있습니다. Dan kita perlu untuk membedakan pesan untuk pendengar asli dan juga untuk pembaca asli dari kitab Daniel ini. 다니엘서 3장에 기록된 내용을 직접 보고 들은 사람들은 주전 586년에 유다 나라가 바벨론에 의해서 멸망당하고 그리고 바벨론의 포로로 붙잡혀온 유대인들이 바로 그 청중들입니다. Jadi pendengar asli daripada Daniel pasal 3 ini itu adalah orang-orang yang ditawan dari Yerusalem, orang-orang Yehuda dan yang dibuang ke Babel. 이들을 영어로 오리지널 히어로라고 말합니다. Dalam bahasa Inggris mereka disebut original hero. 다니엘은 이 내용을 글로 쓴 것이 나중에 다니엘은 이것을 주전 536년경에 이 내용들을 글로 써서 사람들로 하여금 읽게 했습니다. Dan nantinya pada tahun 556 apa yang disampaikan oleh Daniel ini kepada orang-orang pada waktu itu ditulis kembali dan disuruh membaca kepada orang-orang tertentu. 이때는 바벨론이 메데 파사에서 멸망당하고 바벨론의 포로로 붙잡혀왔던 유다 백성들이 1차로 예루살렘에 귀환해서 성전을 재건하는 그때입니다. Waktu itu adalah waktu di mana orang-orang yang ada di pembuangan mereka telah kembali ke Yerusalem dan sedang membangun bait suci dan juga tembok Yerusalem. 이때 다니엘이 다니엘서를 글로 기록해서 예루살렘의 성전 재건을 위해서 간 유대인들과 또 바벨론 제국에 남아있는 유대인들에게 그 글을 읽게 하기 위해서 글로 썼던 그 해가 바로 주전 536년경입니다. Jadi pada tahun 556 Masehi, sebelum Masehi, apa yang disampaikan oleh Daniel dalam pasal 3 ini ditulis dalam sebuah kitab dan itu diperuntukkan untuk orang-orang yang sudah kembali ke Yerusalem dan juga orang Yahudi yang masih ada di Media Persia. 다니엘이 다니엘서를 글로 다 기록해서 그 글을 읽도록 한 것이 바로 주전 536년이었다는 말입니다. Jadi Daniel menulis apa yang disampaikan ini kepada original here menjadi sebuah kitab yaitu pada tahun 536 sebelum Masehi. 이것을 오리지널 리더라고 부릅니다. 읽은 사람, 글을 읽었으니까 오리지널 리더. Disebut para pembacanya ini disebut pembaca asli atau original reader. 자, 오리지널 히어로와 오리지널 리더의 이 시차가 50년이 벌어집니다. Jadi jarak antara para pendengar asli dan pembaca asli itu adalah sekitar 50 tahun. 자, 이제 먼저 오리지널 히어로의 어떤 메시지인가를 우리가 생각해 볼 필요가 있습니다. Pertama-tama kita perlu memahami atau berpikir dari sisi para pendengar asli. 이 느부갓네살 왕이 1년 6개월 동안 예루살렘을 에워싸고 있다가 드디어 주전 586년에 예루살렘을 함락시켰습니다. Setelah Raja Nebukadnezar mengepung Yerusalem selama 1 tahun 6 bulan, kemudian jatuhlah Yerusalem pada tahun 586 sebelum Masehi. 유다 나라는 멸망하고야 말았습니다. Akhirnya kerajaan Yehuda atau selatan ini hancur. 전쟁에서 살아남은 사람들은 바벨론의 포로로 붙잡혀 왔습니다. Orang-orang yang selamat dari serangan Babel, akhirnya mereka ditawan dan dibuang ke Babel.
유다 나라의 멸망의 원인은 그들이 하나님의 말씀을 불순종하고 우상 숭배하며 선지자들을 멸시했기 때문이었습니다. Dan penyebab kehancuran Yehuda adalah ketidaktaatan mereka kepada firman Tuhan, penyembahan berhala, dan menganggap remeh para nabi. 느부갓네살 왕은 유다 나라를 멸망시킨 다음에 자신은 유태인의 신 여호와보다 더 힘이 센 더 큰 자라고 그는 착각하고 있었던 것입니다. Dan setelah menghancurkan Yerusalem, Raja Nebukadnezar berpikir bahwa dia adalah dewa yang jauh lebih hebat daripada Tuhan orang Israel. 바벨론의 포로로 붙잡혀온 유태인들에게 금신상에게 절을 하라고 명령을 합니다. Karena itu dia memerintahkan atau memaksa orang Yahudi untuk menyembah patung emas. 이때 사드락과 메삭과 아벳느고는 절을 하지 않습니다. Pada waktu itu, Mesak, Abednego dan Sadrak mereka tidak sujud menyembah kepada dewa atau patung emas ini. 다음 주에 우리가 살펴보겠습니다만 풀무불 속에 던져졌지만은 하나님께서 그들을 지켜 보호해 주셔서 머리카락 하나 타지 않고 그 풀무불에서 살아나옵니다. Meskipun akan kita lihat pada minggu depan, kita tahu bersama bahwa ketika orang ini dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala, tetapi satu helai rambut mereka pun tidak terbakar karena Tuhan menolong mereka. 그 모습을 보고 왕은 하나님을 찬양하며 온 바빌론 제국에다가 조서를 내려서 이스라엘의 하나님 여호와를 찬양했던 것입니다. Dan akhirnya raja melihat peristiwa ini, lalu dia menulis surat kepada semua rakyat Babel untuk menyembah kepada Israel sebagai Allah yang hidup. 이 사건을 통해서 바벨론의 포로로 붙잡았던 유대인들은 그들이 섬기는 하나님에 대해서 대단한 자부심을 가질 수 있었습니다. Dan melalui peristiwa ini, orang-orang Yahudi yang ada di pembuangan, mereka kembali memiliki rasa percaya diri yang tinggi. 더 이상 우상 숭배하지 않겠다는 그런 결단을 가질 수 있었을 것입니다. Mereka bisa memiliki satu komitmen untuk tidak menyembah kepada dewa-dewa asing. 이것이 바로 오리지널 히어로에게 주는 메시지입니다. Jadi ini adalah pesan untuk para pendengar asli atau original here. 이제 오리지널 리더의 상황을 또 생각해 봐야 되겠습니다. Dan kita juga harus memikirkan situasi dari para pembaca asli atau original reader. 바벨론 제국은 메데바사 제국에 의해서 멸망을 했습니다. Ya, dikatakan bahwa Babel nantinya dihancurkan oleh kerajaan Media Persia. 바사 제국의 고레스 왕은 바벨론의 노예 세워난 이스라엘 유다 백성들이 예루살렘에 돌아가서 성전을 재건하라고 명령을 내립니다. Dan pada akhirnya Raja Kores mengeluarkan satu perintah atau dekret untuk menyuruh pulang orang-orang yang ada di Babel kembali ke negara mereka untuk membangun tembok dan juga bait suci mereka. 5만여 명이 예루살렘으로 돌아가서 이제 성전 재건 공사를 시작을 합니다. Dan pada rombongan pertama, sekitar 50.000 orang Yehuda, mereka kembali ke Yerusalem untuk membangun negara mereka. 시작하자마자 사마리아인들과 주변 여러 사람들이 성전을 재건하지 못하도록 방해를 했습니다. Dan ketika mereka mulai membangun bait suci dan tembok Yerusalem, maka orang-orang Samaria dan orang-orang di sekitar mereka mengganggu sehingga pembangunan ini terhenti. 성전 재건 공사가 중단되고 말았습니다. Akhirnya pembangunan bait suci ini terhenti. 이때 다니엘은 다니엘서를 써서 예루살렘에 있는 유대인들에게 그 글을 읽게 합니다. Pada waktu itulah Daniel menulis kitab Daniel ini dan mengirim kepada orang-orang Yahudi yang sudah kembali ke Yerusalem. 인간 나라를 다스리시는 지극히 높으신 하나님을 믿는 유다 백성들은 주변 나라와 민족들을 두려워하지 말고 성전 재건 공사를 완성해야 된다는 메시지를 줬던 것입니다. Daniel memberikan pesan kepada orang-orang Yahudi yang ada di Yerusalem supaya mereka jangan takut karena Allah yang kita percayai, yang dipercayai oleh orang Yahudi adalah Allah yang hidup, yang berkuasa atas langit dan bumi. 느부갓네살이 금신상을 만들어 놓고
모든 사람들에게 그 금신상에게 절을 하라고 명령을 내렸습니다. Raja Nebukadnezar memberikan perintah untuk membuat patung emas dan menyuruh semua rakyat Babel untuk sujud menyembah kepadanya. 절하지 않는 자들은 풀무불 속에 던져넣겠다고 위협을 했습니다. Dan dia mengancam barang siapa yang tidak sujud menyembah maka akan segera dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. 사드락과 메삭과 아벳느고는 그 왕의 명령을 거부했습니다. Dan Sadrak, Mesak, dan Abednego menolak perintah ini. 마침내 풀무불 속에 던져지고야 말았습니다. Dan akhirnya mereka bertiga dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. 하나님이 그들과 함께 하심으로 머리카 하나 타지 않고 그 풀무불 속에서 그들은 구원을 받습니다. Dan Allah menolong mereka sehingga satu helai rambut mereka pun tidak terbakar dan mereka dapat selamat dari perapian yang menyala-nyala. 다니엘서와 에스겔서와 요한계시록을 보면은 세상 마지막 때 예수님 재림 전에 적그리스도가 등장해서 적그리스도를 숭배할 것을 강요하는 시대가 올 것이라고 예언하고 있습니다. Di dalam kitab Daniel, Yehezkiel, dan kitab Wahyu, di situ ditekankan berkali-kali bahwa sebelum kedatangan Tuhan Yesus yang kedua akan muncul antikristus yang akan mengadakan penganiayaan yang besar dan mereka akan mengancam orang percaya. 적그리스도에게 숭배하지 않는 자들은 경제 행위를 할 수가 없으며 또 핍박, 박해를 받게 될 것이라고 성경은 말씀하고 있습니다. Alkitab mencatat bahwa orang-orang yang tidak menyembah kepada antikristus maka mereka akan kehilangan kemudahan mereka di dalam ekonomi dan mereka juga akan mengalami penganiayaan yang besar. 배교하여 적그리스도에게 절을 하느냐 아니면은 순교하느냐 둘 중에 갈릴길에 우리가 앞으로 설게 될 것입니다. Pada waktu itu orang-orang percaya hanya bisa memilih satu dari dua pilihan. Apakah akan sujud menyembah kepada antikristus atau tetap tidak sujud tetapi harus mengalami mati martir. 오늘 우리의 삶의 현장에서도 마찬가지입니다. Sama juga dengan situasi kehidupan kita pada hari-hari ini. 배교냐 순교냐 그 갈림길에 설 때가 있습니다. Kita sering berdiri di persimpangan. Apakah akan menyembah dunia ini atau tetap ikut Yesus dan mati martir? 그럴 때마다 우리는 다니엘서 3장을 기억해야 할 것입니다. Setiap kita berada pada persimpangan jalan seperti ini, kita harus selalu mengingat Daniel pasal 3 ini. 사드락과 메삭과 아벳느고의 그 믿음을 우리가 기억하고 어떤 상황 속에서도 우리가 타협하거나 배교할 것이 아니라 하나님 앞에 바른 믿음을 지켜야 할 줄로 믿습니다. Setiap kita berada pada krisis seperti ini, kita harus selalu mengingat teladan iman Mesak, Sadrak, dan Abednego. Kita harus tetap memiliki atau berpegang pada iman yang murni. 기도하겠습니다. Mari kita berdoa. 하나님 다니엘서 3장을 통하여 사드락과 메삭과 아벳느고의 믿음을 저희들이 살펴보았습니다. Tuhan, melalui Daniel pasal 3, kami sudah bersama-sama belajar tentang teladan iman dari Mesak, Sadrak, dan Abednego. 그들은 그동안 쌓아왔던 사회적인 지위와 명예와 권력 그 모든 것보다 하나님을 섬기는 믿음이 더 귀하다는 것을 알고 있었습니다. Mereka tahu bahwa percaya kepada Tuhan dan melayani Tuhan itu jauh lebih bernilai daripada kekuasaan atau reputasi atau nama baik yang mereka miliki pada waktu itu. 세상 모든 것을 다 빼앗긴다 할지라도 금신상에게 절할 수 없다는 것을 분명히 했습니다. Mereka sangat jelas menolak untuk menyembah patung meskipun mereka kehilangan segala-galanya. 배교나 타협이 아니라 그들은 순교를 선택했습니다. Mereka bukan berkompromi atau murtad, tetapi mereka lebih memilih mati martir demi menjaga iman mereka. 죽고자 할 때에 오히려 하나님께서 그들을 살리시고 그들을 높이시며 하나님
또한 영광을 받으셨습니다. Ketika mereka memutuskan untuk mati martir, justru Tuhan menyelamatkan mereka dan Tuhan dipermuliakan. 저희들도 그와 같은 삶을 살게 하여 주시옵소서. Tolong kami juga agar kami dapat memiliki hidup yang seperti ini. 예수님 이름으로 기도드립니다. Dalam nama Yesus kami berdoa. 아멘. Amin. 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 Thank you. 수고하셨습니다. Pastor J. Brother Lee.